Bueno, aquí vamos a cortar una llave nueva para este vehículo, porque a este carro le vamos a hacer llaves desde cero. Vamos a hacer una Ford Edge, todas las llaves perdidas. Vamos primero a resetear un nuevo chip. Igual de todas maneras le hacemos un reseteo del super chip. Es lo más recomendable. Así esté nuevo, lo restablecemos y vamos a crear el chip para este carro. Vamos a generar un chip. Vamos por marca Ford. Bueno, vamos a hacer todas las llaves desde cero. Una Ford Edge. Vamos primero a añadir una llave. Hay que esperar 10 minutos. Bueno, y aquí hemos terminado todas las llaves perdidas, llaves desde cero de una Ford Edge 2010. Aquí vamos a prender con la nueva llave. El vehículo y con la antigua que se había desprogramado también. Prende el vehículo.